O ai ea so o tōu e wai mai o na talinga i le nei mea. Ma whaasanga mai, ma whaalongo mai i mea amuri. O ai ea na tui nātu i a kopo i a whaoa na mea. O Israelu fo'i i e vete mea. E le o Iova ea, o ia na tātou wanga sala i ai. Ai le mawhawhai i lātou o na sava vali i o nāla. Wa lātou le whaalongo fo'i i lana tū la whono. O mai a lonu ue, se o tātou tapo i atu i lo tātou atua. Amen. Te le mea ua mātou wa ai i ai. A ua mātou le ana lava lele. Te le foi mea le ua mātou whaalongo ai mai a te oe i lau upu. A ua mātou le sava vali ai. A ua mātou te talo lava nganga pa i ai. Ma nava mai mō rou atu nuu, mō rou Ekalesia, meise o le nei mafutanga. Ina se ia pupula o mātou mata mai loa le whaola tanga ua e Sauniga. Ma whaalongo o mātou talinga i lau upu, ma mātou sava vali ai i o wala. Wa le malanga le atu nuu ma lou Ekalesia i le leitou sang. Mātou moe le nei tapua inga. O lou swafa Yesu o le mavala au tuai. Amen. Amen. Lua se lau lima sefulu ma le ono le vi inga o le atua. Tātou te pepese ai. O mai o tātou i o tūlai mai ma toe sauni le whawhatai. I a toe a mata le tausanga fōu i a tau whaivivi ma whamanu. Lua se lau lima sefulu ma le ono le vi inga o le atua.
a Taitai ina tātou te talo, sunga i tausi mtanga aluenga, mai mtanga aluenga i Keynes, i sinoti a Queensland i Australia, sunga i a conference. Le atua pa i ai, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Le atua pule au au, le atua mamalu, ma sili sili ese, o le tufunga ma le mata isau, o le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngataanga. E a le tu, e a le tu, e a le tu lava oe lo mātou o tua. E mai le vavau, e o lava i le whaavavau. Bivi i whaiae loto lo atu nuu malau Ekalesia. Se o mātou toe whaafoi le vi inga ma le whaafetai. Se i sula lo alofa ma lo wanga le lei lo mātou o tua. Wawa e whaasopo loa le malanga lo atu nuu malau whanau. Mai le nata usanga i le telo fi tā ma whaingata. O le nei wa mātou iai le lona lua o so sao le urua i māsina o le fōlaunga loa tunu. Whaafetai tele le atua i loa lofa. Mātou mata i au wāwenga. Mātou tango i lou ma malu ma lou siri ese. Wā ua mātou maua fi le mu i loa lofa ma lou wanga le lei. Manuia se o mātou atunu o Samoa. Samoa nei, si sifo masasae, Samoa i atunu e mamau. E afua mai lava i o mātou whainga mālo i o mātou Taitai. O au Ekalesia o nuu maainga. Whaafetai tele lo mātou o tua. Whaafetai o manuia fo ile nei mafutanga lau Ekalesia. O lau au whainga luenga i fongaa nei. I o mātou Taitai. Ta mama tina malolo manu malo o lau au whainga ruenga i whaife au ma whale tua ma mātou whanau ua malia le pule lo alofa ta mā o le nei ua saunga le mu le mafutanga i lona amatanga e foi le vi inga i ate oe mātou whawhetai le tele ma le lasi au whamarianga mo Samoa Whawhetai le tō whā, ma le poto, ma le whautautanga i o mātou Taitai. I le whainga mālo, o whaalapot potonga o kampani ma so se au aunanga. Whawhetai le tō whā pa ia wāu Ekalesia ma lo atunu. Mātou whawhetai le tele o whaamarianga sa saa mai. Atunu e mamao o pāanga e maisi o so se whaalapot potonga. Ua mātou tufi ma tau whao au manuia lo mātou o tua. Mātou te whawhetai o mātou Taitai na e to tofi. Ai maise o le whaawai papa o Samoa e whaawai i ate oe. Leli ie fo i lebi inga i ate oe awane i ate i mātou. Mātou whawhetai leli ie i le tala le lei. Sa tu lima mai e tua ama o mātou mātua. O aua fionga pa ia mātou te whai tau ma o ao ma whai apea i lea aso ma lea aso. Tapa sai na aila mātou sawa wali i ate oe. E whaapoto ai i mātou i lau ame o tonu. Ma whaai loa mea lilo o lou mālo. Mātou te whaafetai le ngaruenga mana le anganga pa ia. Mai a lava le mawhana whana o le file mu ma le mauti noa i o mātou loto. Ai maise pe a fea ngai lo atu nuu mai mātou i fi tā ma whaingata. Ai siri lava le whawhetai i le taulanga ke riso na e Sauniga. Na e maliu pua ngā i le sa tauro. Ina ia tongi o la ina le tangata angsala. Tu mau ma fo i ate oe le vi inga e whaavavau. Mātai e māsiasi lo atu nuu mau tangata. Tō whāo i mātou i uluma, whaasanga o mātou mata i le palapala, o le whailonga o le ma le māsiasi. Pea mātou manatu ifo i o mātou loto taito tasi. E anga sala le fō launga loa tunu e afua mai o mātou taita.
O au Ekalesia e maiso le atunuu maainga. Ua mātou le whaalolongo I lou feta lai mai. Ua whaia lava o mātou loto. Manu malo pea le ali o le lalolangi le tele o teimi I lo mātou wola. Tau mao lou atunuu maoe e maise o lo mātou whaasino manga. Ua mātou le whaataitai yo wala e pe ona e whaataitai mai e ala ia Yesu Keriso. O le whaasifonga lou atunuu. Whai le mafutanga a lau au whai ngā ruenga masui o lou atunuu. Mātou whaano no manu. Ta talo leli ia e lofa whaamangalo Samoa. E a fua maiona taitai se o lava I tangata lau tele. Whaamangalo au Ekalesia male ngā ruenga mōli mau. Whaamangalo nuu maa inga malou atu nuu. Samoa matu nuu e mamau. Whaamangalo le lalolangi. Ina ua mātou tau whao le pule. Ina ua mātou whaaleanga le sio manga mata lasi mata ngofia na e tapena mo le tangata. Ia leli ie whaamangalo I mātou malava. A vea lava lau toto ke riso e mamanga loai lau whanau. A ua mātou wala au le ne yaso. Ie e whaamanuia si o mātou atunu o Samoa. Whaamanuia I o mātou taitai whaale mālo. O au Ekalesia o nuu mafio anga matangata taitotasi. Po aile tō whapa ia I o mātou taitai. E foe aile sā o lou atunu ile ame o tonu. Ile file mu male alofa e te fina ngalo ai. Alofa ngia au nanga ese a wale manuia lau tele o tangata. Ia e wha manuia. Manuia o Ekalesia male ngaruenga moli mau. Mau lava le loto te tele male anganga o oe. Mau ai nisi anganga mo lou maa loe whaababau. Manuia Samoa atoa. Samoa nei matunu e mamao ia iai au whaamanuianga. Mātou mana tua I la tō o whea ngai mamai. I la tō o whea ngai ma whaanoanoanga. Oe o whia maua lau soani. Oe o I whale pui pui. O iai la tō o saua ina, suru whai ma whia ai. Pa ngā tia I mala whale nātura e maiso o taua ma misa. Mātou mana tua I la tō I le nei teimi whaamole mole. Ia alofa ngia le malanga lou atunu. A o mātou iai le amatanga o le nei tau sanga. Mātou te tali tonu e tele, whainga tā ma pua ngā o whaatali mai le ala. Wa folau manuia le amatanga o le malanga lou atunu. Tātou ma oe ma tai malanga oe tau ai manu le whaamoe mai o Samoa. Alofa ngia le mafutanga lau au whai ngā ruenga I whonga anei. A o mātou pūno nou ma whaano no manu mo lou atunu. Ia leli ie whesoa soani mai. Mati ina o le upenga whaalea nganga wā lau Ekalesia ma lou atunu. Whaafulu mai le langi. Maua le tō whapa ia lau o whai ngā luenga. Tiu te mawhaiva ma wala awina I le nei tau sanga ua amataina. Ia o mātou ta talo ta mā, anga le lei o mātou taitai. E maise o le launga ina o lou fina ngalo le nei aso. Ia mana le moli mau e ala I le tala le lei. Tupu matangi li o waa I le tō whama le tamao ainga whaale anganga. Whaatau mawhalia le ngā lala whaale anganga o lou atunu. Maua lavani anganga mo lou maa loe whaavavau. Whaamanuia le whaitauina o awa fionga pa ia. Anga le lei le nei aso maona whaamoemoenga maaru ma le mana le upu whalafola. Maua ni anganga I vi ia oe lo mātou atua. Ia anga le lei le mafutanga pe ata ape ma te tea I siaso le neiva yaso. Faulalo langi mai ala I loa lofa ma lo anga le lei. Ia o la mātou te talo le ata ma le tele o mana o lilo. Aua le whaia o mātou loto a o lau fina ngaro. Iesu whaola ua mātou wole matatalo a Tuai. Amen e lo mātou ta mai o le langi. Ia o mai lo mālo. Langi e peo na whaia le langi. E fōa I mai a te mātou le aso nei. Mea ai e te tau ma le aso. Nalo ia te mātou ia mātou ng sala.
E o I mātou foi o no mātou whamangalo ina e wanga leanga mai a te I mātou. Foi e te taita ina I mātou whaasoso. Nā vea ia I mātou ai le leanga. Vai o le mālo ma le manu. A toa male vi inga e whaavavaulau. Amen. Le a tātou toi vi atu I le atua I le vi inga e fulma le walu. O oe o lo malama lama, Yesu e. O oe o le la o lo wanganga, Yesu e. Ti ngā le punitia mai, le la I au e lele mai. E au pe lava pe a e iai. Yesu e. Fulma le walu le vi inga o le atua. o le
Faletua o Moso Oi, mai ni mtanga luenga i Sacramento, o le Sinoti o Amerika. O le tatalaina o a fionga pa ia le atua. O le amoa se tusi mo i tātou i le nei tula. Mai le tusi le whengainga tuai. O le perfeta ia Isaia, lona mata upo e ona sifulu malua. Fai upo se fulu malvalu, se i wha uma le nei tā upo. Isaia, lona mata upo e wha se fulu malelua. Fai upo se fulu malevalu, se ia wha uma le nei tā upo. Tātou fai tau, e pei ona tātou māsani ai. O tō o e tuli, i nā whālongo mai ia, ma o tō e ua tau asu, i nā wawa a ia ina ia i loa. Ua e waaia mea e tele, a ua e le ana i ai. O lo pūtalinga, ai le whālongo. A oi lātou nei o le nuku ua vetea, ma ua whaoa lātou mea. Ua mai e ia i lātou uma i lua. O lilo fo i lātou i whare pui pui. O whai mawete i lātou. Ai le ai se lawe ai. O whai fo i mae o whaoa a lātou mea. Ai le ai se whai ani. Nātou e tu mai ia. Oi e ana tu ina atu i a koko i a whaoa na mea. O Israel fo i e vete mea. Ele o Iova ia. O ia nana tātou wanga sala i ai. Ai le ma whai lātou o na sava vali i o na ala. Ua lātou le whalungo fo i lana tū la fono. Tātou whai tau whaata si wha mole mole. Ia tātou vi ia le tama, vi ia le alo, vi ia le angangasa. Amene. O le whaitaunga e lua fio pa ia le atua. Mo mai lea le manangia Iesu Karisto tu sia e mātaio, mai le whenga inga fōu. O lona mta upe tolu,
Whai tau whilawhila whaai mai le whai upo e sifuru ma le tolu. Pangata mai le sifuru ma le fitu. Ma tai olo na mta upo e tolu. Le a tātou whai tau whilawhila whaai mai le whai upo e sifuru ma le tolu. Pangata mai i le sifuru ma le fitu. Whai tau ina o awhiong pa ia le atua. Ona maliu atu leo Yesu mai Kalileia Yoritana ia Ioane. Ia papa tisoina ai e ia. Au watali atu Yesu ia te ia. Tu mai nei pe ia. Awa e whaapea o na tātou. I te tau ia te tātou. O na whaatau nuina o mea tonu uma. O na tu mai lea ia te ia. Ma le sifuru ma le fitu, pāu te foi, o le siu fonga mai le langi, ua whaapea mai, o lo o atani i pelele na, mo o fia lako i a te ia. Ia whaamanuia mai le atua le whaitawina o ana fionga pa ia, mai le whenga inga tuai, ma le whenga inga fōu, ma ia tu mau atu pē ia te ia lo na lava vi inga, ne i se i o le whaabavau lava. Amene. O le whaitawina o le pengainga fōu, pe o na whaafonga i ai. O le whaletua ia he reine pelu. O lo ngā lurue la ua i le mtanga luenga i Las Vegas, i Amerika. Ia, pe o na iai ni tātou mawhutanga i nei tau sanga. O le sinoti o Amerika. O le tātou taunanga lilo, te mire nei o tātou taunanga lilo.
mau a inga fo ai mo lo atu nuu malau Ekalesia. A wa umalava ona e whaia le taulanga mo i mātou. Ta mā wha mole mole. Whaia lea taulanga ma wha o a o i lo atu nuu malau Ekalesia. I le soifua whai taulanga. Wha mole mole, wha pa ia ma wha manuia le taulanga lau whanau. Wha pa ia wha tasi mo mātou tangata wa lau ngā nuenga. Ono lo suafa ua mātou te talo atuai. Amen. Ua o tūla I lava ma le whaaloalo tele. I luma o le atua e maise o le nei whaputuputonga. Le nei mafutanga, whapea foi. Le sila sila ma le whafonga mai I Samoa. O te whai ai masui o le Ekalesia. Sui o le nei mafutanga o le Piula Tuai. E pei o nā o whanga poto ai le nei tausanga I whongaa nei. Mātou te whawhiloa I Tuai. I lau whionga I le ao ma manu o le malo ma le misiofo. Whapea foi lau whionga I le palemia. E le ngata I lea. O le kapeneta. Whapea foi le whonga whitalai. Ma le mamalu o le palemene o Samoa. E whapea foi I le whono suitofia. Le ngata I lea o le mamalu o le atunu. O lo whawhawhonga ma sila mai le Taitai au. Mātou te whawhiloa I atu. E le suafa manu malo Iesu Keriso o lo tātou wali. O le ali I lava o tātou lima so toto ai le tala le lei. Ua whai ai tātou maana au auna. Maana mea whai ngā luenga. Mōlana upu. Ai mai se o lona whina ngā lopa ia. Malo le wholau. Malo le malanga manuia I o le atunu. Ai mai se foi o le tātou mafuta. O le lona lua le nei o asusa. O le malanga le atunu o whapea le Ekalesia. Le amatanga o le nei tau sangfo. I le whaingofia le malanga. Te le whawhita uli ma whaingta. Whiteia ina pēr ma tātou. A o lo tātou mauti noa, ma le loto whatu atua, ma le loto malia I le atua. I lana whasopa ia. Ma lo nā lofa tausi wā tele. I le pa ia o le atunu. A mai se o le nei mafutanga. Pei o le tātou au lia ai. I le lona lua le nei o asusa. O le malanga Samoa whapea le Ekalesia. Au tātou iai foi le nei vai tau, masani ai le au whatu atua ma le au kerisiano. O le vai tau o ta ua o le epifania. Ua whaeloa mai le rii a te tātou. Aua aunga lava ma le winga o le whiau o le Taitai au. Tele mea le lei ua whaeloa mai e le rii mo I tātou le Ekalesia. Whaeloa mai mo tātou le malo ma le atunu. E pe tai o lo tātou whaatalinga tuli pea. Mai titi lo tātou wa ai. I mea sili ma mea tāua. Ua whaia le rii mo le atunu. Ai mai se ona Ekalesia ke tiana. Whapea le nei mafutanga. E tātou te ave pele mua, o le whawhetai ma le whamalo I le atua. O lona lofa whata mamoni.
Ua ia umia ai loutou soifua, le atu nuue, le malo ai maise o Ekalesia. Whapea fo i le nei mafutanga, i le soifua manuia, ma le langi e mamā. O le tātou Faulalo i le nei tausanga. Aua lava ne ia i tātou, ai o fo i pēr vi inga i atei. La me lea mai esi tātou pati e vivi i ai le ali. Ma tātou whamanu i lona lofa tele. O tātou au lia mai ai. I le nei aso o tātou savalinga i le nei tausanga fo. Lua sifunu ma le fitu le veinga tātou te toi pepese ai. A salamo i tātou nei, i mea le tatau, e maua lava ia Yesu, le ola whavavau. Lua sifunu fitu le veinga o le atua.
o le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le angang pa ia. O le matua ua whilwhilia mō tātou le nei tae au, e le ngata i le nei mawhutanga. Ai whapea ina fo i le whawhonga le atunu. Ni le soni mai le whengenga tuai, in tau pue fas furu ma le lua, al foi upo e lua se furu o lo iei upu whapea nei, wa e wa aia mea tele, a ua e le ana iai, o lo pu talinga, ai le whalonga. E mali e lava ana nei le tae au, ina ua whai le malu tae au o le matou au ai. Ua mātalatala noa lava ma le lo matua, ia vātu le Peresetene sile o le auso. Ma ana whautuanga ua au mai i a te au, i mea o lo wa ai pia i ai tutonu o le a ai nei, mea i te tau o na whai. O nisi fo i taimi a mai ana whautuanga i e tele ana tawhaali i ai. A o ana nei, wa o lea lata mai lava i a le lo matua i a te au. O whai mai lava ana whautuanga, ai o tele o maua le lei, e leo la ngona le lei lau whalongo. O le ala leo o lo whai atu ma ofisiri atu i le lo matua. Se i toi whai maina le mea e te manao ai. On toi whai mai foi lea, ai leo la ngona le lei lava ea. E leo winga o le whea au. Ona o toi whai pēr tu foi lea i le tina, o le ha ea. Lea ea lo manao. Ai whai mai lo le tala le pe i maali e o te wha marulu atu le wha fonga le atu nua, mai se le mafutanga. Pe a whai o le upu o le a whaonga, o le upu lava whai mai e le lo matua. Whai mai le upu o le lo matua i a te au. O te ofori, e te rata mai i a te au, ai matua pē o taringa. E te rata mai i a te au, toi titi tano nofo whatasi, ai matua pē o taringa e te lela ngona le mea o te whautua atu ai. Ai lava pe whapea lava. Le langona o le atua, ma le manatu o le atua i lona nuu o Israelu. I me tele ua whaia i le atua mo lona nuu. Me ua vaai i ai Israelu. Me ua whaalongo i ai talinga o le nuu o le atua. Ai pe lava o na whai mai le matua o le nei tae au. Wa e vaia me tele mai le atua. Wa e le ana iai. Wa e whaalongo foi. Whaalongo o talinga e te le langona. Wa e whaalongo wa e le savali ai. Wa e whaalongo wa e le usitai ai. O le filifili ina e le atua o le nuu o Israelu. E whai mo na nuu. Po se isi fo i nuu e tusa ma le finangalo le atua. O le mea lea e patino i le atua. E le tau whaia i eisa fono le lalolangi ma ave se fautuanga i le atua. Fili mai le nuu lea. O le nuu lea te tau e whai mo nuu. A le filifilinga le atua o lana pule. O lona finangalo. Mo ia filifilia i Israel. A o le ute o mea uma po le mission lea. Po le manu lauti, o le finangalo le atua wa filifili ai Israelu, e whai mo na nuu, ia whai Israelu ma ana au auna. Ia whai Israelu ma au auna le atua, e tau foi Israelu o le au auna le atua, a servant of God. E tele aina tātou manatu o Iesu Keriso o lo whataritali i ai le au whatu atua o le au auna filfilia le atua. A o le amatanga lau.
o le wha moe moe o le atua na whiriwhiri ai Israelu o le manu lau tīrea ia whai Israelu ma ana au auna. Whai Israelu ma tautua i le upu ina ia o le upu i tulu inga o le lalolangi. O le manu lau tī lea o le whiriwhiringa le atua ia Israelu. A whai o Israelu ua whiriwhiria e le atua e whai mana au auna e whai maona nuu o lona winga o Israelu o ata lii ma whawhine o le atua mō lana upu, mō lana tala le lei. Ele o le mea lea ta ua o le suli, tautua suli. Mea lea lea na whiriwhiri ai e le atua Israelu, tautua suli e whai mō nā talii, whai mō nā whawhine, mō le upu o le atua. A wae ta tau i le suli, o na whaavae na tautua ma lana au nanga i le alofa. So se suli e ta tau o na whaavae i le alofa. O na manuia leo se ainga, o na tino mai leo le wha moe moe. I le mana nei, o le whina ngalo fo i o le atua na whiriwhiri a Israelu, e whai maana au auna. Ina ia whai i la tonga malama lama monu ese. Whai Israelu malama lama monu ese male lalo langi atoa. Ai el meu tupu. Wa leo sta Israelu. Wa lato li liu i le atua. Wa vele anga salama ala. Wa lato wo ese hai mafuritua i le atua. A o le pongai leo le tāpena o le atua e au mai lona atali i pele tō tasi. O Jesu Keriso. Se i whatau nuu le manu lau tī lea, ma le mission lea le atua i a whaola ina le lalolangi. Whai whiau. Whale tua ma tātou ma le mawhita. O le mission foi lea le atua mō oema. Tātou whaalongo ana pō i le matango fia o pepa i le aso ana nafi ma ana pō i whae vangalia. I le amonga ma le whaafafa ma mea o lo whea ngai mai tātou, ua whea lutia ina i tātou le whea au ma le ngā luenga. Au ia mea uma. O mea tā pena i tātou mō lana whea au. O mea tā pena i tātou e whaima au auna. Mea tā pena i tātou e whaima tautua suli. O wālo tātou wala uina lea. Ina ia manino ma malama lama tangata i le upu o le atua, ma tai tangata i le mea whina ngalo ai le li. E tele lava o tātou la unga o le upu moni lava. E whaalongo lava i tele o le au whainga aluen. Pefo lau o talan tātou whaalongo ai ana pō. Le ala o le te mea lua le whai au lunga le pule la, a toi oso tua le whale tua, wa aine mea fo i le whai mai le ainga le. Whai sau upu, whai sau tala. Ni ana whai se sea tua ia le, ai le o le mea le nana whiriwhiria ai tātou, ma wala awina tātou. A o le mea le whina ngalo ai le li, ia tau le upu o le atua. Ia whai tātou ma au auna o le upu. Ia o le upu i loto o tangata. A wa ala ngona e tangata le upu o le atua. E fia tangata e whai so se mea. Pe whai ngō fia pe whai ngā. E whai tangata mea uma. Ona o suafa o Jesu. Pe a tātou tau le upu o le atua. E so ia tātou te launga whaaporo kiki. I mea tātou te mana na o ia whaamania o tātou mana o tātou launga lea whapena. Ina ia tali mai tangata i mea tātou te mana na o ai. Mo o lava i tutonu o le malo e whapena. O ai tonu o pule ngā li ma whai pule i nuu mawhio anga. O mea ia wāli ari mai. O whilutia ina ai sa moa. Ma lona whaavai. Wāua le whalongo. Mo nao na tātou wawa ai mea ua whai ai le atua. Aua le tātou sawa vali ai ma ana. O le wingo le upu ana lusta. Usta. Au le isi le mea. Ua o manatu lava a o se wha sa o mai a.
o lo fai mai le au tu o le nei aso. Va ai, whaalongo, ia Iesu le alo le atua. Va ai, whaalongo, ia Iesu le alo le atua. A whai e whina ngalo ai. O te whia wha au popoa i ai, i le upu usita. Ona whapelea, va ai, whaalongo, ma usita i ai Iesu le alo le atua. Nanga iei isi e whaalongo ai le usita. E iei la tau nana whaalongo ai le whaia. A le winga leo so manatu vai vai. Ta ua lo tatou wa ai me wa whaia le atua. Ta ua lo tatou whaalongo i le upu le atua. Wa o ina ai tatou. Ma tatou usitai i ai. Ma tatou sava vali ai ma ana ana. O le mele le na wala wina ai tatou. E whai ma au nā le atua. O te stasi fo i tū tā hua lava o le wala wina o Israelu e le atua. E whai ma custodian of his word. O le winga o le upu custodian, o lona winga o se tangata ua avatu i ai le whatua tuanga. O se au auna wa tuu watu i ai le whatua tuanga. Na te tausia i se mea tō tino. E peifo ona masani e tatou malo ma le atunu. Ao ina whata ape le palimene, pe ina mo mea na tutupu. Ona tō fia lea e le au ma manu o le malo. I la tō e whai ma custodian. E whai ma tangata ua tuu watu i ai le whatua tuanga o le atunu. La tau te pui pui ma vaai le atunu ina ia tino mai le manuia. Whapena foi le upo o le atua. Ua filifilia tātou o custodian e vaai ma whaamamalu ma tau le upo o le atua. Ina ia o le upo o le atua i le lalolangi. Ai tele lava ina le whaalongo i tātou. Tele lava ina le ana tātou. I le mea ua wala uina ai tātou. Ina ua wala uina Israel. Ua whai lātou ma whanau o le atua, ma nuu o le atua, ma au le atua. Lona winga o Israelu ua lata i le atua. Ua pipi i le atua. Wa le mea le whina ngalo ai le atua mo lana au ia lata i ate ia. E le pei o lo ulata i a tina ana nei le tae ao, ai whai mai, e te lata mai i a te au, ai matua pē o talinga. A le mea whina ngalo ai le atua, i a tātou lata i a te ia. I a lata Israelu i le atua, ina i a whao ngā lato. I a whaatahua i a i lato. Lo lato wala awina. O le whisili i lo mafufau. A whai e leo stai Israelu ma le whalongo Israelu. Pe whapewhea o na whai Israelu ma iuta ma au auna le atua ai matua tau wasolo lato wa ai mea whai e le atua. Pe whapewhea o na whai Israelu ma iuta ma au auna le atua ai tiiti lo lato wa ai ma le loa o le atua. O le whisili fo i lea mo tātou leo whaingalua. Pe whapewhea o na avea i tātou ma au nā le atua ma upu o le whina ngalo le atua tātou te oe tau atu le upu o le atua ai tātou te le whalong. Uoso mai no manatu se manatu whapene. E le ngalo ai a te aulo tina, ma o tātou tina. Le sasa o tātou tina, ma le whaatonu, ma le ote ia i tātou, a o tātou o la iti maula wawani. O whai atu e tuu le mea lea, awal toi whaia, ma sasa tātou. A le sasa o lea lofa sa whaatonu ia i tātou. A o le wha moe o tātou mātua, ia o ngā tātou le numala. Ia fua mai ni fua le lei, e whai tātou ma tangata. Wha moe ia i ainga. Ai whapena umalawa. O lo manatu le tupu mai le temi nei. Ave la lo mafau fau i le atua i le temi nei.
O leo fai fo i lau whanau tu lou. Ma o wa ai lo lato whaalonga te tā. Ma o whaalongo i upu lato te tau te talai. Le winga leo lo ta ofi se o tatou mafau fi le mu i le tua. I le taimi le nei. Mafau i le tua i ana whatonunga. O mea uma e tau mai e le tua ia i tatou. Ia i tatou o ana au auna. Ai tatou te le whaalongo ma le usi ustai. O le aso langona le fina ngalo le tu. Le aso langona. E Leti oa fai mai le whai unga lava o le soli sa fai tawina. O le tangata e le whalongo ma le ustai i le fina ngalo le tua e sasa e le tua. O na ia sa saa mai le ia te ia o le tele o lona tō sa. Ma le mamafa o le taua. Ua wha mu wha taali o li o ina ai o ia ai nate le langona. Usoi. E le mo whai ona wha tau nuu na mea. Pe a whai tātou te maua le loto salamo. Pe i upu o le pese na tātou pe pese ai le. A salamo i tātou nei mea le tatau, mea le anga. Mea o tātou le usu stai ai le finangalo le atua. Maua e tātou le manuia ma mafa o Sauniga e le li. Mo e whalongo, ma vaai, ma usi stai a te i. Sa whamatala stasi a tali i o le matou nuu. I lotu tala sanga ia na umatu nei. Sa ia whamatala ele tala i tangata Asia. E fia tele tangata Asia. E foi lea e whawhanga meo pe whawhanga whao meo inseti. Ai ei lana toi ina lea. Ua ia whawhanga whao ia le meo le monga. Ua whaalonga toi ina stasi aso. Ua sau le wala au whapea mai o le a whaia le tau vanga po le tuunga monga. Ona ta pena lo leo to ina. Ua ta pena le leila la monga. Wa o le leila monga. I lana savali po lana tamoe. Ma tau fo ina monga le mea pi o ai pe a o le mea o atu iai le tamoenga ma pi o ia. Ia ma tau wala auto ina o atu le mea pi o whamento ina. Pio. Ai hei le mea umasalo salo el to ina. E fiu al to ina whai atu. Pio. Ai vai atu ai whasa o al monga. Whapea leo to ina. Tātia pea. Se i o le aso le tuunga. Wo i le aso le tuunga. Wo atu umatangata ma latu whanga whao monga. Ua whatutu le leina a mata i le tuunga. Ua pā le whana. Ua halu le tuunga. Wo atu le mea pio ai. Tau wala au umatangata whai mai. Pio monga. Ai wa ai atu alto ina. O la lawe whasa o lana monga. Au ina whato ai loa i ato ina i ona masal salonga i sa iai. E whai pēna na monga. E le lei o na tātou whai pē, tu lou le ngangana. I mea tātou te iloa, e le anga ai tātou. E le lei o na tātou whai pē, le angsala. Ai tā ua lo tātou wa ai ma whaalongo i mea ua whai ai le atua, e tai ai tātou, ina ia avehi tātou ma au auna ta uaonga ina. Ua whapea lava mo le Ekalesia. A whai ua whai le atua mea le lei mo tātou. O le isi lea mea maa nei o loi ai ina le soni lea ma le mta upu le fast food ma le lua le tusi o Isaia o loi ai le pese. Vi inga. A whai ua whai le atua mea te tele mo tātou. Whai mai le pese ia pe pese ia i ovo i le pese fau. Ma vi i atu i ate ia, o le mele te tau o le tātou whai. Mea tele o Sauniga le li. Ia o le tātou vi i atu i ate ia. Ma whaia lona whina ngalu. O le tala muli. O le tala i se tasi o ali
mai Peretania o le li o Sir Leonard Wood. O le li nei sa alu lana tafaonga I Falani. Ua mawalo nā manoa e alu ai le fale o le tupu po le maota o le tupu o Falani. Ua whailoai ma le tupu o Falani. Ale winga o le tala e whatatau a ngai na mea o le vaai, whalongo, ustai. Ona wala awina le tupu o Falani le li o Sir Leonard Wood. Ina ia la tali sua I le aso e so ai. Wo I le aso e so ai ua alu ia Wood I le maota o le tupu. Ua whailoai ma le tupu. Whai mai le tupu I le li o Wood. O te lei mawhawhawina ta te whailoai nei. Ai whai mai le li o Sir Leonard Wood. A fo I lau fionga sa e saunoa mai ta te whailoai nei ma ta tali sua I le aso le nei. Whai mai le tupu I oi. Ai e te lei tali mai lau wala aulia. You didn't answer my invitation. E te lei tali mai lau wala aulia. Ona tali atu leo le li o Sir Leonard Wood. I se upu e le mwhaiona ngalo ia te ia. Whai mai lana tala I le tupu, a king's invitation is never to be answered, but to be obeyed. O le wala aulia le tupu, e le tatau o na tali atu iai, a e tatau o na usitai matalia, ma le loto whawhitai. Le au whai ngā rue ngai, ua wala uina tātou. Ua wala uina tātou mo le upu o le atu. Ua wala uina tātou mo le whiau o le atu. I tele I o mea mana nei o pepa ana nafi. Ai mai se lava le pepa lea e tā ua ai, mea ia ua tutupu mai nei o na pō. Ai mai se lava le mea o le Facebook. Ma wha maunga sa iai tau sanga e lua afe lua sifuru ma le wha. Wha pēr wha maunga te le lope moni na au mai. O le wha ngā ina e tangata uma o le Facebook, pēr ma le tolu sifuru I le whasifuru minute I le aso. Al fisili te le lo mawhauwhau tātou o le au whainga luenga o wala wina e fia ni minute e te whai tau ai tuspa ia le atu. E fia ni minute e te tā pena ai mō lau ngā luenga o le whaiwhau. O lui tau ia mō tātou le au whainga luenga I nei o le pō. Ai maise fo I ai tātou whale tua. Tele ona le whaia tātou whiau ma tātou ngā luenga o wala wina ai tātou. Ona tātou whapea ifo lea o wa avenga ma le whawhafa le ngā luenga. Ai pita tele o teimi o le whao ngā se. Ai toi mawhauwhau I ai whaiwhau. Toi mawhauwhau I ai tātou. I lo tātou wala wina. O le whawai o Samoa e whawai I le atua Samoa. O le lui tau fo I lea. Mo le maa lo Samoa. Lau fionga I le palimia, kapeneta, ma le palimena. Whai malu o tau whaiva. Ma le tātou whiau ma le malanga I le nei tau sanga. O tau a watu I ai le whatua tuanga o le atunu. Ua watu I a le loto atoa o le atunu I a te utou. Wa le teite ina o Samoa mo ataia. Al visil te lea I lo mawhauwhau le atu nuue. Pe wheo na whawai Samoa I le atua. Pe a whai tātou te leo siustai. Pe a whai tātou te le whaalongo I le atua. E leti oa whai maile le soni o le whengainga tuai. I le teimi o le papatiso ina o Iesu. A ua wha pepe. Ia le lupe o le whatusa o le nganga pa ia I lunga. Ma whaalongo ina ai le siu fufonga ua whapea mai. O lo uata li pele le nā. I o tau whaalongo I ate I o le mole maule a luka. A le mole mau mātai o len whaitawina. O lo uata li pele le nā. O te fia I ate I. E fia le atua
i le au auna e usta. E fia le atua i le au auna e whailo na finangalo. E fia le atua i le au auna e sa vali i ala e finangalo ai le atua. Ma au ina ai tātou. Whapena fo i le atunu. Fia le atua i le malo lātou te usi tai i le finangalo le atua. Lātou te whaia le finangalo le atua. Lātou te o ese mai mea matanga pe o na ali mai le nei vai taimi. I saua ina o whanau matina. Ai mai se o le aise, whala au whasai. Nā ona tatu taulangi e whawai, sa moa i le atua, a o moni ia mea Ito tātou wawa ai ma le sawa vati. Tā ua nei asu. Sa moa ai, tātou te toi wawa ai i ai. Whapea fo i ai tātou o whaife au. A wale fe au ma le ngā luenga. Ua wala ui nā i tātou. Anga le lei mai le li, i le malanga le atunu. Ai mai se o le nei mafutanga. Ia iate ia pēr rona vi inga. Nei e whawawau. Whawawau lava. Amen. Ua umalau upu. Ai le lava mātou e wha malamalama. Ua mātou te talo lava le mana o loa ngā. E te wha ma malu lau upu, ma wha malamalama ina mātou uma ina ia mātou langona lo whetalai mai. Whai ai mātou mau au auna. Mātou te whaia lo whinangalo. Wālau upu i le lalolangi. Ola mātou te talo le, wāla lava i lo swafa Jesu le li ma le whaola. O le mawala au tuai. Amene. Amen. O le a tātou whaiu le Sauniga nei. E le vi inga o le atua. E se lau se fulma le lima. Jesu e tautai lo waa i le vasa whaingatā. Pe a oso le peau i le ngalu ma le au. O e le tautai e le lei. Pule i le vasa nei. Se lau se fulma le lima le vi inga o le atua.
Samoa uma, mai se o le nei mafutanga, le manuia, le alofa, le file mu oi, le atua le tama, le alo, le anganga sa, nei o oi le whaavavau lava. Amene, amen.